Мин Аршанова Алевтина Николаевна. 75 частығбын. Минің чӱреем ағырча, Аршан аалы полар ба, полбас па. Анда хара тас разрезі хасханнар. Ам аны талап, хара тасты тартыпчалар, чолны талапчалар. Пістің аалдағы чонның маллары прай хара тас чіли порал парған, підел парған чӧрлепчелер. А чуртап чатхан кізілер, палалар хайди полар, постарының хазыхтары хайди мыннаң мындар поларын кӧрербіс. Чахсы полары хомай пілдірче. Чахсы полбас. Аннаңар сағынарға кирек пістің ӱлгее, пістің аалда чуртап чатхан инициативный группаларға, пасха даа чон, Хакасиядағы чонға полызығ тартарға Аршан чонына, Аршан чонын анда хара тастаң пӱргеп тастап парыспазыннар, чох пол парбазын пістің. Ағаа минің чӱреем ағырча. Паза ікінҷі сурығ. Чииттер пу чылларда, капитализм тузында, чолны, чуртасты хайди пастирға, хайди чолға сығарын сидік полча. Аннаңар андағ кӱстенчеткен чииттерге материальный полызығ пирер кирек пістің правительство. Хайди тіпчелер, зелёный коридор, зелёная улица, хайдағ-да кредит, хайдағ-да полызығ. А ол пістің чииттер, пістің будущее нооза, настоящее будущее. А чииттернің чолы азылбаза, пістің мыннаң мындархы чоныбыстың чолы тоже асхынах полар. Аннаңар чииттерге чол азарға кирек. Правительство пістің хайығ тударға кирек ағаа. Кем полчазар, чоохтап пиріңер? А мин Аршанова Алевтина Николаевна, женская организация республиканская, «Материнская забота». Анда, ниме, члены полчам.